Mae'r ymgyrch i sicrhau annibyniaeth a chyllid digonol i ASE yn mynd ymlaen a mae'n cryfhau fel mae'n tyfu a dyn ni yma yr wythnos hon yn Strasbwrg a dyn ni wedi cael cyfarfod pwysig ac ymweliad pwysig yma i gyfrannu at yr ymgyrch. Gyda fi mae Bethan Williams a Heledd Williams o Gymdeithas yr Iaith ac maen nhw wedi bod yma yn cwrdd â phobl gallen nhw esbonio beth yw'r reswm dros dod yma i Strasbourg a beth sydd wedi bod yn digwydd heddi a fori. Wel, i ni fel aelodau o Gymdeithas yr Iaith yn ddiolchgar iawn ac yn lwcus iawn o gael bod wedi dod i Strasbourg mwyn cwrdd heddi gyda'r Comisiynydd Ddiwylliant jyst i sôn rhywfaint am yr ymgyrch a'n pryderon ni a gweld beth gallen nhw'n wneud ac wedyn fori byddwn ni'n cwrdd â secretariat dros Ieithoedd Lleiafrifol eto i drafod yn pryderon ni am ddyfodol ASE a beth gallen nhw'n wneud i helpu. Mae'r Siarter Ieithoedd Lleiafrifol wrth gwrs yn Ewrop, felly mae'n rhoi elfen Ewropeaidd i'r ymgyrch yma. Yndi, fel oedd chi'n dweud yn y cyfarfod, mae ASE fel model i sianel i Ieithoedd Lleiafrifol eraill a mae gen yr Alban iaith Wyddeleg sianel deledu a'r iaith Wyddeleg yn yr Iwerddon a mae sianeli deledu yn gwledydd bychan o fewn Sbaen hefyd a mae'n holl bwysig o normaleiddio iaith. Mae'n gyfrwng o adloniant sy'n holl bwysig a dangos fod iaith bod os petesau iaith cael ei ddysgu mewn ysgolion yn unig bys fo'n yn magu agweddau tuag at iaith ei bod o'n iaith addysg yn unig ond a cael sianel deledu'n holl bwysig wrth normaleiddio iaith felly mae'n Comisiwn Ewropeaidd gan fod os mae toriadau yn effeithio ar y iaith Gymraeg drwy toriadau ASE fel hyn mae awgyfwng economaidd yn mynd i gael effaith efallai tebyg i yngwledydd eraill yn Ewrop sef o Ieithoedd Lleiafrifol sy'n mynd i ddioddau o ran hynny, felly diolch. Wel, mae'r un cyfarfod wedi bod heddi, mae'r llall fori, ond mae'r ymgyrch yn parhau trwy'r amser. Diolch yn fawr am ddod ac fyddwn ni yn cydweithio a gweld pobl yn y Steddfod ac mewn cyfarfodydd eraill ac dwi'n siŵr gallen ni lwyddo. Diolch.